biahalnak nawl na ka pek ve caah ka lawm. Le uceu kha kan GS kha vun hal ka duh. Le tuchun kha Pathian aw theihnak kong le thlacamnak kong kha rawl ulnak kha fak nawn te na vun doh le Cu theu cu theu. Ka doh kai thei bak lo. Sorry si na do lo ahcun kan ngaithiam ṭhan. Bible ah hin thlacam zungzal u ti hi um lengmang. Cun le Mathai hlei sri pan 21 zong ah khan Jesuh Khrih nih khan a zultu hna kha rawl ulnak le thlacamnak lawng nih hihi cu a tuah khawh lai ti a tinak zong kha kan hmuh. Cun Peter zong kha aw in a chawnhnak kha lamkaltu pahra hlei nga zong ah khan kan hmuh. Cun Efesa paruk zong ah kha thlacam bu in tuah a kan fialmi kha a tam ngai. Le cun atu ah hin kan fale ti pastor fale ko hi dah thlacamnak tlang an kai te khi ka hei hmu ngai, ka hei hmu kho ngai. Cucaah cu hi rawl ulnak hi cu nan kan thlauh piak lo ding ah hin ka duh ngai. Zei ruang ti ahcun chungkhar a damnak taktak hi cu thlacamnak rawl ulnak lawng si ko. Kei zong keimah nih mu ka hmu tawnmi le zei ka ti lai ka dirhmun in khan cucaah cun rawl ulnak lawng ngaingai nih hin cun pastor pawl zong rawl ul viar law ka duh ko. Ni thum ta si ko ahcun ni thum mu tlawm bik ah CBC USA nih zong hin rawl ulnak hna rak kan hril piak kho u law cu hman cu kan vun duh. Cucaah cun rawl ulnak hi na hmuh ning fiang deuh tein rak kan let ṭhan kho law kha ka duhmi si. Kei cu hei si duh thahnak he mu biahal pe par in ka va chim sawsawh mi si ko i le zei zawn hi dah hihi a ṭha lo, hihi deuh hi timi kha tuchun na chim tikah khan cu a fiang huaha lo in khan ka hei thei. Mipi zong kha tlawmpal te kha kan vun kan fian lomi te um caah khan fiang deuh tein rak kan fian kho law ti kha ka vun in hal duhmi si. Ka lawm. Tu cu kan GS caan ka van pek lai i rawl ulh le tlangkai kong ah. Siseh, tlangkai ai tel lo kho ka chim mi. Nupa nih cun na doh bak kan ti cang ko le. Tong lo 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 tha la. Ka van i for la. A siseh ve ah hin maka ka biachim ralrin hauhnak kan ti tawn ni ka se le te rawl ul kha ka doh lo pakhatnak maw, rawl ul ka doh lo, ka doh lo nak cu Bible ca um mi bak se maw. Bawi Jesuh Khrih zong a pa nih a fialmi rian a thok lai a ul. A ul tikah tukforhnak ni 40 zan 40 mu wilderness ah khan tampi a tei. Khalawng kha si lo, lamkaltu 13 ah Barnabas le Saul a ulnak zong kan hmuh. Cun elders pawl rawl ulnak, Cornelius le centurion rawl ulnak tampi kha um ko mu. Le hi rawl ulnak kong hi ka chim tikah rawl ulh timi a tuah kan concept kan pom ning te kha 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 biapi tuk ti kha ka chim bia kha si. Khi hitin chim ahcun a fiang lo tikah rawl ul timi hi rawl i sum rawl ei lo kha si lo. Van nolh ṭhan. Rawl ul timi Bible ca kan hmuhmi hi rawl i sum rawl ei lo khi si lo. Khi khi cu rawl ei lo si. Ulh si lo mu. Ulh timi biafang a hman tikah hi rawl ulhnak hi thlarau le kei cu ka ṭhang mu. Rawl zong ka ul le thla ka cam tinak zong khi si lo. Fial chom zong ul ding si lo tiah ka ruah. Keimah Bible ca ka hmuh ve ning thil a kal ve ning ah hin cucaah cun pum i hremnak ca sawsawh zong khi si lo mu. Le hi rawl ulnak hi thuk deuh in a motive a theology a motive kha kan ruah i Laimi nih hin kan tuak deuh a hau ko rua lai ti ka ka ruat. Le khakha tu ne ah kan tuchun ah kan thawngṭha chimtu nih unity and diversity kong a chim tikah mu kha zong dah poi va ti ko hna me se mu ti khawh cu si. Asinatein tuchun ah rawl ulh hi kan i uang. I uan ne ke ka ruat bal lo. Rawl ulh ruangah zeidah kan hmuh dingmi si luatnak maw? Rawl ulh nih a chuahpimi rawl kan ulh ruangah damnak, rawl kan ulh ruangah thazaang laknak, rawl kan ulh ruangah maw hngalhnak ti thil ai chapmi tampi a um. Le sihmanhsehlaw tuchun ah rawl ulh timi kan thinlung ah rawl kan ulh ka ul le thla ka cam maw ti bantuk i khi kan thlarau kei cu rawl ulmi ka si ti bantuk i i phorhlawtnak bantuk maw cucun va fial chommi va ul ding phun ah khin a si lo ti kha ka chim duh bia si. Doh nan ti tikah khan cu rawl ka doh lo maw, ul khawh cu a ṭha. Keimah hi Ka ul cu si lo nain zarhpini thawngṭha ka chim hlan rawl kei bal lo. Mu a ruang cu keimah ka concept te kha si ve ko mu concentration te kha si ve ko. Sihmanhsehlaw hi rawl ul kan timi hi atu ah ni 40 ni rawl ul ti bantuk a tam ngai va kal po zong ah te vei kha rawl ul kong kha instruction pek lengmang si tikah hin te hi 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 khi vea ṭhatnak a chuahpi cun ṭha sihmanhsehlaw thil hi tuchun ah thluachuah hmanh hi te a thluachuah pi hmanh hi kan caah khan khi a hnu ahcun kan thluachuah lila hi kan nunnak ah thil a si kho ti khan hi bantuk hi Laimi nih emotional tuk in Pathian kan biaknak ah hin thil tampi um lengmang caah hin te hi rawl ul zong hi tha te a sullam tuak ten te hi a chuahpi mi hi ṭhathnemnak hi hi a tuah a chuah ding tiang kha khalei kam khan kan kalpi ṭha ti khi ka van chim bia si le te makha isu tuk i khi kan buai te la hmai le hin hin ti kha si lo khan te hi zong kan ralrin a hau timi khi ka van puan au duhmi deuh si ti kha ka van fiang dek maw ka van fiang kho dek maw cun adang zong nih bawmh ning ka duh ahcun welcome si mu khi ka fiat kho de lo sual ah cun kha kha Midang bawmh kan hal ahcun nan zapi te nan ra sual la keimah nih ka van chim ve la pakhatnak ah pastor ho pastor hmanh nih rawl ulh an do lo le atu ah pastor le kanmah CBCUS lei hruaitu pawl nih concern ummi cu a ulh dan kha kan thinphangmi cu si. Pakhatnak ah rawl ulhnak nih power a kan pek tiah kan zumh. Rawl ulh kha si ti lo, rawl ulhnak i a hnulei ah ummi nan theology kha kan concern mi cu si. A cheukhat cu rawl kan ulh la le kan thlarau la tiah nan ruah. Khrih he kan i lawhnak muisam kennak ah rawl ulhnak timi hi pakhat te lawng si. Rawl ulhmi hi Khrih kan i lawhnak kan ziaza chungah pakhat te si. Cu pakhat te lawng nih Khrih kan lo kho lo. Curuangah cheukhat thla kan cam ah Khrih kan lo cang, rawl kan ruah Khrih kan lo cang tiah kan i ruah sual nak hnga lo a theology kha kan ruahmi cu si. Pahnihnak, rawl ulhnak hi Bible ca kan zoh tikah tam u cu an sivan tikah harnak an ton tikah an i lawmh tikah sacrifice an tuahnak Bawipa sinah an aw an aunak kha a si. Le cu bantuk tete kha theology of fasting kan ti la cu kan van theih ding kha mah hi a biapi ngai. Mah cu pastor le zong nih hin kan cawnpiak ding kha si. Atu nai GS nih a chimmi van dik ngaimi cu rawl ulmi paoh nih khan teti nan van khan ah hin cun Khrih cu um ti lo nanmah nan ṭhawnnak rumro kha nan chim cang. Mah cu nan ning kha a van hngal i mi kha ul ve u ti phunphai nan van ti cang. Rawl ul hi Bawipa nih an pek, thinlung ah an pek hau. Mah cun kan theihmi pakhat cu mi nih ka chim i mu kei zong ka thei lo tlang an kai tikah ti rawl zarkhat kur la ti le tlang kai mi mi khan sia sia ma an um rua dah ka ti silo nangmah cu thla kan cam tikah Pathian nih a kan chim i thlakhat na ul hau ti an rak ti ti si mah kha pawl kha Bible ca va rel ṭhan hmanh u a um lo nangmah le Pathian karlak ah pehtlainak si ruangah nangmah nai pumpek tawk khawh tawk hi na cam kha a ṭhami ka si. Sihmanhsehlaw minung pakhat pahnih nih maw an ti i Pathian nih a ka chimh le hiti na ul hau hiti na ti ti direction an pekmi a theology pawl kha mah kha tete kha kan ruahmi si timi kha tawi nawn tein mai kong hi tampi zong hmailei ah GSA zong kan ceih le tu chun ah a ṭha tuk ka ti. Mai zei te cu mai pawl hi current issue ti si atu ah kanmah CBC ram chungah tlangkai rawl ulh a ṭha tuk sihmanhsehlaw GS nih chim tawnmi kan ṭanh tikah hin dawh palh ṭanh dawh kan ṭanh tawn cu ti le mam tuk salo ding tu kha kan ralring bia si. Aho pastor hmanh nih rawl ulh an do lo. Dik te hmaan tein ulhter tu kha kan duh bia kha a si.